You love her endlessly. Ça veut dire quoi? Donc, on va avancer. Donc, voici la deuxième expression. From up to down. D'abord, il faut que vous sachiez, les gars, que c'est pas from. Il faut être relax. On dit l'anglais américain, on est relax. C'est vous qui pensez que l'anglais américain est dur. Quand tu parles le goût de ça, de toute façon, tu es relax là. Donc, on dit from up to down. From up to down. Donc, from up to down veut dire quoi? On va décortiquer l'expression. From, on utilise from quand on veut dire venir de, ce qui vient de. Bon, c'est qu'est-ce que on continue. La position up, on l'utilise pour ce qui est un peu élevé quand on veut parler d'un niveau supérieur d'une manière là. Est-ce que vous voyez? Le to, ça peut être une préposition, exprimer la direction, le mouvement. Est-ce que tu vois un peu? Le down, on sait que contrairement à up, le down, lui, c'est ce qui descend. Quelque chose qui vient de, il y a une réception. Le up, il y a une augmentation ou bien ascension. To, il y a un mouvement. Et puis le down, il y a un mouvement vers le bas. Est-ce que tu vois un peu? Donc, from up to down, ça veut dire quoi, selon toi? Je suis sûre que tu n'as pas trouvé. Avec tout ce qu'il a expliqué là. Ok, bon. From up to down, ça veut dire d'en haut en bas. Il y a un mouvement d'en haut en bas. Il y a un mouvement d'en haut en bas. Donc, le mouvement vient d'en haut. C'est le rôle de from. Les gars, je suis en train de vous montrer une technique simple pour pouvoir réellement connaître le sens d'une phrase ou d'un texte sans avoir besoin d'un dictionnaire français. Est-ce que vous comprenez? C'est très puissant. Si vous l'appliquez, ça va beaucoup vous aider. Donc, from up to down. D'en haut en bas. Voici un exemple de phrase. Lisez avec moi. At the party, people looked him over from up to down. At the party. Est-ce que vous voyez? At the party. At the party. Oui, party. C'est pas party. Parce qu'en anglais américain, le T devient de. Généralement, c'est quand il est placé entre deux voyelles qui devient de. Mais il y a des exceptions. Et ici, c'est une exception, les gars. Donc, on va pas dire party. En anglais américain, on va dire party. Party. Répète après moi. Party. Very good. At the party, people looked him over from up to down. Okay? At the party, people looked him over from up to down. At the party, people looked him over from up to down. Ça veut tout simplement dire que à la fête, les gens l'ont regardé d'en haut en bas. D'en haut en bas. C'est-à-dire qu'elle arrive à la fête, tellement elle était bien habillée, les gens l'ont regardé d'en haut en bas. L'expression from up to down qui veut dire d'en haut en bas, voici son synonyme. D'abord, le synonyme en anglais américain, c'est synonym. Synonym. Donc, le O américain là, il n'est pas totalement O. Hein. Souvent, il est légèrement A. Souvent, il est légèrement E. Donc, ici, c'est légèrement E. Synonym. Synonym. Donc, le synonyme de from up to down, c'est from head to toe. From head to toe. Donc, ici, c'est la même explication. Hein. From head, on sait que c'est la tête. To, un mouvement. Toe, ce sont les orteils. Donc, on dit toe, c'est orteil. Si c'est au pluriel, c'est toes. Ok, donc on dit from head to toe. From head to toe. On va essayer de l'employer dans la même phrase. At the party, people looked him over from head to toe. At the party, people looked him over from head to toe. C'est la même chose. Donc, from head to toe, en réalité, ça veut dire de la tête aux pieds. Donc, quelle est la différence entre de la tête aux pieds et d'en haut en bas? C'est la même chose. Ce sont des synonymes. Donc, les gars, si vous avez une conversation en anglais, que vous oubliez l'expression from up to down, utilisez l'expression from head to toe. Parce que c'est la même chose. Donc, on va lire la phrase une dernière fois. At the party, people looked him over from head to toe. C'est parti pour la cinquième expression. Oui, cinquième. Oui. Parce que regardez, to now end, son synonyme endlessly. Ça fait deux expressions. Ici, ça fait deux également, ça fait quatre. La troisième expression, en réalité, a aussi son synonyme. C'est parti pour la cinquième expression. To stand it.